Ană kơ Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng. Đuaĭ dăp kơdê, rai ƀăng kơ kơƀut čar gŭm, tơdah ti ala čar Kampuchia, tơdah ti ala čar Thái Lan. Snăn, hlâo digơ̆ đuaĭ, jing yua ya ngă đuaĭ, đuaĭ amâo lŏ dưi dôk hơdip hŏng kơnuk kơna Yuăn klin Yuăn ôh. Đuaĭ amâo lŏ dưi dôk hơdip kyua klei ngă jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Dôk bi rai, dôk bi mdjiê, dôk mă krư̆, dôk čăm biêng, dôk msĕ si mâo uêñ ngă, msĕ si asâo, msĕ si ŭn. Snăn, djuê ana, ană Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng rai ƀăng hơdip đuaĭ rai ti ala čar Thái Lan. Snăn, msĕ si sa čô ayŏng adơi Jrai, anăn gơ̆ jing Y Hoan Rô, gơ̆ mrâo djiê leh ti hruê anei. Snăn jih klei anăn, drei thâo phung găp djuê jih pul ah. Ayŏng adơi drei, amĭ ama drei, amuôn adơi drei, djuê ana drei đuaĭ, yua ngă. Jing đuaĭ kơ klei Yuăn čăm biêng nah djiê. Snăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si thŭn 75, hlŏng kơ ară anei hĭn, drei đuaĭ. Msĕ snăn. Đuaĭ kyua kơ klei ƀăng hơdip, đuaĭ kyua huĭ kơ Yuăn djiê. Jih klei anăn si ngă, hlâo đuaĭ, jing amâo lŏ dưi dôk ôh. Yuăn iêu nao hlăm sang xã. Yuăn iêu nao hlăm huyện, Yuăn iêu nao hlăm tỉnh. Snăn sa hruê Yuăn krư̆ jing dưi dôk ư̆ êa. Dua hruê Yuăn krư̆ dưi dôk ư̆ asei, tlâo hruê ư̆ djĕp mtam anăn. Bi pă hruê, rơma hruê, năm hruê, 10 hruê, sa mlan dưi mơ̆ hĕ ư̆, amâo dưi ôh. Snăn cơ hội kơ Yuăn. Dŭm ñu trah pŭn hlăm asei djam, hlăm êa mnăm, jih hlăm klei anăn. Si ngă, ñu dưm asei, hlăm asei huă, si ngă, drei huă, huă ñu nao ti hung. Leh hung amâo lŏ dưi lŏk ôh ñu nao kơ gan, gan amâo lŏ dưi lŏk ôh tổn thương gan, jing ung thư gan. Drei djiê kyua ung thư gan. Mơ̆. Snăn mnêč Yuăn bi mdjiê drei hŏng mnêč hgăm, amâo pô thâo ƀuh ôh, msĕ si yang djiê anei. Y Hoan Rô anei. Bŏ hŏng klei ênguôt, bŏ hŏng klei nik, bŏ hŏng klei čŏk hia, phung amĭ ama, amĭ anei prŏng ayŏng amai adơi. Ênguôt snăk. Jih hlăm klei anăn, amâo mâo pô thâo ôh. Amâo mâo pô thâo ôh. Tơdah drei kbiă ti lăn. Msĕ si, kâo tuôm lač lu blư̆ leh, yang Y Kăn, ƀuôn Tara. Yuăn drăm hŏng êdeh. Si ngă, jih bruă anăn, jih dua klei djiê. Tơdah ih hưn hŏng kơƀut čar gŭm. Kơƀut čar gŭm lač, hmei ăt djiê mơh. Amâo djŏ hơjăn dih ôh. Si ngă djiê, djiê kyua klei ruă, hmei djiê mơh. Djiê, yua djiê êdeh drăm, hmei ăt djiê mơh. Snăn jing dua klei djiê anăn. Kơƀut čar gŭm amâo thâo. Snăn. Jih hlăm klei anăn, kâo tuôm lač, kâo tuôm hưn hŏng tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ, ti số 4 Lê Duẩn, hŏng Su Văn Timothy. Kâo lač, tơdah kâo nao ti čar anei, kâo srăng djiê, dua mta klei djiê msĕ si kâo lač mrâo anei. Kâo čih, kâo hưn hŏng ñu msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, msĕ si ayŏng adơi drei djiê anei, mrâo anei. Ênguôt snăk. Djiê ya ngă. Djiê leh huă djiê. Si ngă gơ̆ dôk ti Việt Nam, sĭt nik, gơ̆ đuaĭ gơ̆ amâo lŏ dưi. Yuăn chịu đựng kơ klei cộng sản ngă jhat ƀai, snăn gơ̆ đuaĭ. Ƀiădah đuaĭ anăn lĕ jing si ngă, ñu dưm leh hlăm êa mnăm, hlăm asei huă asei kâo lač knuê. Thuốc độc. Leh anăn jing msĕ si thời hạn, ti mông djiê, gơ̆ djiê yơh. Msĕ snăn. Snăn jing, jih kơ klei djiê anăn. Quốc tế arăng thâo bĭt ôh. Quốc tế ñu lač asei kâo lač knuê. Hmei ăt djiê mơh ung thư gan, djŏ hơjăn dih ôh. Hmei ăt djiê mơh êdeh drăm êdeh lu. Ƀiădah, bi pô anăn gơ̆ djiê, msĕ si yang kăn. Cộng sản ñu theo dõi từng ly từng tí. Ti anôk gơ̆ nao, ti anôk gơ̆ dôk, si ngă gơ̆ blŭ. Ñu tiŏ drăm hŏng êdeh, gơ̆ djiê yơh. Djiê, tah ih hưn hŏng quốc tế, quốc tế lač djiê êdeh drăm. Hmei ăt djiê mơh. Ƀiădah lĕ si ngă, gơ̆ jing tuôm tham gia bruă yang ƀuôn, bruă anak Đêga ala dăp ngư čư̆ čhiăng, gơ̆ đuaĭ ti ala čar Kur, leh anăn đuaĭ rai ti ala čar Thái Lan. Jing Yuăn tiŏ kơ anăn, leh anăn djiê. Năm 2018, Y Kăn, Y Kăn Niê ƀuôn Tara, msĕ snăn. Snăn mơh yang djiê anei. Đó là klei djiê tal sa. Bi djiê tal dua si ngă, hŏng djiê drao, asei kâo lač knuê. Ñu mă ih, ñu krư̆ ih, 5 hruê, 10 hruê, 20 hruê, sa mlan, ih amâo dưi ư̆ êa ñu. Ih amâo dưi ư̆ asei, ih thâo ñu ngă ih drao. Leh ih huă asei ñu, mnăm êa ñu, djăp hàm lượng gơ̆ leh, ñu ba wĭt yơh, hal tuč leh anăn kơnơ̆ng ih djiê đuč. Msĕ si yang anei. đuaĭ rai păng tơ anai. Kơnơ̆ng djai đuaĭ. Djai si ngă mơ̆ hmâo tơlơi ruă, ƀu thâo ƀĭt tơlơi ruă, tŭ huă djai. Mơsĕ snăn. Jih hlăm tơlơi anŭn. Dua mta anŭn. Dua mta tơlơi djai. Tơdah ih hưn hăng ƀut čar gŭm, ƀut čar gŭm ñu mơ̆ ư. Mơ̆ hmâo bằng chứng cụ thể rõ ràng. Ñu mơ̆ yap ih Yuan djai. Một ñu pia anŭn. Dŏ anŭn lĕ jing một cái chết rất hợp lý. Làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được. Nhưng dŏ anŭn, ƀu djơ̆ dŏ čŏng djai kiăng jing arăng djai, djai. Arăng ngă drao, arăng ngă ih gun. Mơsĕ snăn, rơbŭ, ngut snăn. Phung amĭ ama amĭ nă prŏng ñu mă djai. Snăn, diih dŏ ƀuôn sang diih arăng. Tơdah ñu iâu, mơ̆ tơdah ñu prŏng ñu ngă. Ƀu rup ñu. Laih anŭn si tơlơi blŭ ñu, rŭt răm khăm khă, laih hlơi ƀô̆ ñu công an anŭn, laih hlơi dŭng lă hlơi mta ñu. Ĭt hrĕ kơ hmei tơ anai. Hmei srăng čih một cái bản báo cáo, ĭt kơ ƀut čar gŭm. Laih brơi arăng nao tôm hăng ñu, laih anŭn brơi kơ ƀut čar gŭm dưi lač khă ñu, mơsĕ si ñu ngă lu mta kơ ană Đêga lăn tăk ngui či čang drơi. Djai nanao mơsĕ si anai. Tơdah drơi truh anŏ anai, truh anŏ adih jing djŏ ia drao ñu kơnơ̆ng drơi djai. Mơsĕ snăn, drơi ngut snăn. Mơsĕ snăn. Snăn mơ̆, yang djai hrơi anai, dơ̆ng mơ̆ng 10 mông. Hrơi anai, jing hrơi 25, mlan 3, thŭn 2022, snăn dơr gơ̆ ti hrơi 5 anai. Mơsĕ snăn. Anŏ dơr, blai. Prăk lu snăk. 50.000, 60.000, 30.000, Thái anŭn lĕ jing 1000 đô la, 60.000 jing 2000 đô. Dleh dlan tơnap ñai sĭt sĭt phung kơm nui jŭ pula. Mơsĕ snăn. Bŏ hăng tơlơi nik wơ̆t, bŏ hăng tơlơi čŏk hia, phung ană Đêga lăn tăk ngui či čang. Dŏ đuaĭ dăp pơdê, djai ƀơi anŏ đuaĭ dăp pơdê. Dŏ tơ ala čar Việt Nam, Yuan djai ƀơi ala čar Việt Nam. Djai ƀơi sang ană, djai ƀơi sang wa. Krư̆ đăl čăm thiêng, ôi, wơ̆t sang ưn, phung amĭ ama, amĭ nă prŏng ñu mơ̆ tĕ. Snăn jih hlăm tơlơi anŭn. Phung hmei tơ anai. Dŏ hưn dah, dŏ kwưh kâo kơ ƀut čar gŭm, hưn jih ya tơlơi jhat ƀai laih tơlơi truh kơ kơnuk kơna, mơsĕ si mnah djai ană Đêga lăn tăk ngui či čang drơi. Krăp ruai hmei hưn. Snăn brơi diih čang ngă mơsĕ si hmei mơ̆n. Brơi diih mơĭt kơ hmei. Ya dŏ ñu ngă jhat ƀai. Hlơi pô ñu mă, laih hlơi pô ñu mơsĕ si čăm biêng. Krư̆ đăl, prăk krư̆ ñu, laih anŭn djŏp dŏ dŏ. Brơi diih mơĭt hmei tơ anai. Hmei srăng čih một cái bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Brư̆ hrơi brư̆ lu. Brư̆ hrơi hmei mkăm, laih anŭn arăng srăng bi klin tim mông. Arăng srăng bi klin tim mông. Tơ anŭn, mơsĕ si. Ih nua drơi, ih ning drơi, ñu pia, ih nua neh, ih nua ning, ih nua jing la. Laih anŭn drơi djai, ƀu djŏ djai sĕ ŭn, ƀu djŏ djai sĕ sâo, drơi jing mơnuih. Snăn hmei čang, kơm nui jŭ pula. Brơi Cộng sản Việt Nam. Oanh pă brơi Cộng sản Việt Nam. Lăng kơ drơi jing, ƀu djŏ hlô mnơ̆ng ôh, ƀu djŏ ŭn sâo ôh. Drơi jing mơnuih mơsĕ si ñu. Brơi ñu, brơi tơlơi ih ñi tơlơi đăo, laih brơi tơlơi mtăp mđơr hăng drơi. Laih brơi mjưh mdei tơlơi ngă jhat ƀai, tơlơi mdjai drơi. Mơsĕ si yang anai. Mơsĕ snăn. Kơ mơčah pă. Jih phung drơi mơ̆ ư khăp. Ƀiădah jih tơlơi hmei hưn dah kwưh kâo diih ƀuh anai. Grăp hrơi ƀlĕ, grăp mnĭt mông, hmei hưn nanao, hmei mơ̆ hmâo dŏ pĭt. Si ngă diih ƀuh, lu snăk. Arăng lên án ñu, lu snăk. Arăng dŏ tui lăng ñu. Boh nik nak, kâo brơi diih thâo, ră anai hĭn. Dua vấn đề chính, arăng dŏ lăng kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Dŏ ngă jhat ƀai kơ drơi. Mrô sa jing tơlơi đăo. Tal dua jing Siu Suôn djai. Siu Hiêr djai, Nhŭm djai. Tội buôn người đấy. Mrô sa jing mơ̆ hmâo tơlơi đăo, ih ñi tơlơi đăo. Si kơ ƀut čar gŭm srăng mă bruă. Dua vấn đề anai. Arăng dŏ theo dõi Việt Nam. Brơi diih thâo phung kơm nui jŭ pula. Snăn jih jang phung drơi, brơi nao sa ai. Brơi nao sa pruih, ruai sa plung, nao sa pruih, ruai sa êlan. Đăm nao ih mô lăt iâu pal lăt nao. Nao sa tơlơi. Laih anŭn, tơlơi đăo drơi mơsĕ mơ̆n, brơi đuaĭ. Khua jăn, ih ñi jăn, đăm nao mơdĭt hăng phung. Roh klin, Yuan klin ôh, laih anŭn ñu bi mdjai diih, diih mă. Brơi diih đuaĭ, đăo jăn. Brơi diih, ih pul jăn. Ñu pia anŭn. Cơ đốc, tư nhân, Cơ Đốc mà độc lập, mơ̆ hmâo čang bĭt hăng roh klin, dŏ bi mdjai anŭn, bi rai anŭn. Brơi diih đuaĭ mdê hăng phung Yuan klin. Snăn, mơčah. Snăn kơ arăng thâo mă bruă hăng drơi. Arăng srăng thâo trŭn nao kơ drơi, lĕ arăng srăng thâo mkra kơ tơlơi drơi čăp. Bi tơdah drơi nao čung čung, bloh êlâo kơ drơi blŭ lĕ ñu mtô lĕ. Êlâo tơlơi truh kơ drơi lĕ jing drơi pô ngă kơ drơi pô. Tơdah ih djai msĕ mơ̆n. Ñu lĕ ih ruăt kue ih pô, ih djai ih pô. Msĕ si dŏ ƀuôn lê. Ih ƀuh, ruăt kăt kram ƀu thâo. Laih anŭn ñu laĭ si ngă ñu laĭ. Ñu pô djai ñu pô. Drơi ƀuh, ih kŭ kơnul. Msĕ snăn. Snăn mơneč phung Yuăn klin anai. Bi rai drơi, bi mdjai drơi. Drơi pô, bi mdjai drơi pô. Ƀiădah jih hlăm tơlơi si ngă, kơbŭt čar gŭm thâo lĕ. Kơbŭt čar gŭm thâo lĕ. Hlơi công an tui duah anŭn, công an tỉnh Đắk Lắk, huyện Minh Đức duah anăp kơ. Drơi ƀuh msĕ snăn. Lĕ si ngă, anăp tui. Ƀu hmâo mă anăp kơ. Mă ama kơ, anăm djai, anăp ruăt. Ƀing anăp kơ si ngă, đuaĭ rai ti ƀăng ti kơbŭt čar gŭm, ti čar Thái Lan. Snăn jih tơlơi arăng thâo. Lĕ arăng thâo, snăn arăng ba đuaĭ anăp kơ nao ti čar Amêrik. Tơdah dŏ tơ anai sĭt nik, gơ̆ laĭ kâo ƀu hmâo lŏ tĕh ôh. Msĕ số phận ama kâo. Snăn tơdah ih pap kâo, akâo ih tlaih brơi kâo ƀơi mơ̆ng ti čar ala Thái Lan anai brơi kâo nao. Ti anŭn hmâo tơlơi ih, snăn Amêrik nao ba anăp ñu, nao ti čar Mi. Msĕ snăn. Jih hlăm tơlơi anŭn. Lu snăk ñu djai drơi. Ƀiădah anŭn jing Yuăn laĭ dŏ nổi bật. Msĕ si Siu Xuân, msĕ si Kŭ Knul, Siu Hiêr, lu snăk. Y Công Đức, ñu laĭ drơi pô, djai drơi pô. Msĕ snăn. Snăn jih dŏ bruă anŭn msĕ mơ̆ yang djai anai. Si ngă djai, djai dŏ khua. Ƀiădah, ƀu dŏ khua anŭn, tơdah ih hlăm ñu pia chuyên gia dŏ pháp y, ih ksiêm mơ̆, ƀing rah ñu anŭn tŏ hmâo, ƀơi klang ñu anŭn tŏ ngă, ñu joh, ñu kơtang, ñu čăk. Lĕ rah ñu anŭn čăk. Arăng ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Jih kơ tơlơi anŭn. Snăn, ñu joh ai mang ôh djai, djai arăng djai. Djai arăng mă čăt ƀai, arăng dưm ih drao kŭn hlăm, sĕ huă ñăm ƀơ̆ng gơ̆, dŏ arăng mơi gơ̆, arăng čĭk, arăng čăm gơ̆. Đa ƀơi xã, đa ƀơi huyện, đa ƀơi tỉnh.